Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mwanju murelia Ondizi TV ngukwale bene ase wiki inde ime y'umuroberi w'umuganone umuroberi obo teragituko rijuma 5 ensa AM nenusu astoko batugusanga n'abageni ao baba bagotumanyia emigano yabo gutakira siasa togenda asensemeria iyo bonjolia ensemo eria y'ikigosoli nabo igo abarandia abagambi bonsi baba ikirana sumuroberi oyo nagototebya emigano yabo ekerenge kenene tali okumanya emigano yoka kolende no tebinga naye nabo konyora ekerenge kemo osingana yende ejirabe okwagacha nabo yokone kinga kobiro usukurwa sekerenge kemo oika ase ekerengo kindi asemargoba yabono turabe tugusanga n'umugambi Geoffrey Kerongo abatumanyia umugano yenga kiabete gakorobo kaliri bwaye bira korobo kaliri bwaye ase chinsemo au ase matinga kurabe ngogotegera amargoba yabono no wasemi genteke mose ase egento kende nabakono tubwatia wetera senchira mtandao o Facebook Ondizi TV News Digital asense media ya YouTube Ondizi TV News wetera somtando ito www.ondizitv.net nyora chinse mirongo ebere nainye amatuko atano nabere je wiki wairire buya umugambi mbuya mumejo maite ko umugambi igoko byanda ko umugambi asengencho ni maitenga no nenkeli yawo nababantu bagocha nebina okugaya nabo igo abantu ko ibyo basemya asole tumanyi yango asifaide mulelia Ondizi TV ko lelia aseliti ko litangani tumanyi yango amalieta asowekerano ayeningo mwaka kibigoye naende nsemuke asa marieta Geoffrey Kerongo uyo magoi yanyuira asa kwa Kongo ngukoro application by that time yari kuri kuboka ngina ngaki yakare kare yabaga ka bangokoro bano ka bangokoro application ubwo kwana na ibere twe mwaka 1948 1948 tumanyi yango abayibuli bao mbarabyaba balingi tata yaruguru kwa Elias Magoi po mwata na baba yare kuru kubasibika kwambuka Magoi Elias obo cheka enkaya ino ekero mwabete mu kwiburwa mbalenga mwalingi naende tatu mino chinkairenga bwate kyagara bagaka bakale ntwaye koranga abangi babo kutwara balinge chinka chinyingi atega bwata barugi babere mongino monene yagoro kwa mora kozina lechanga oyo kabiro yore baba nare bara kuruka nyamisanju ari kuruka basibika kwambuka ase enkaye no abana mbalenga mwalengi ase mungino manana basoma ase kwabete kukwibirwa enkaye ito tole twalenga bamura banne abayisike mbaro banne okay eri byakagima aye no yokalenga kwalenge asinje nchebono asaba murai gondo umukoti lakini asaba isike mbaro kumagayana kwa bote banga nigoro mukokoti ase ensemeri yaba mura ekero kwa beto kuiburwa abayibuli bao ekero bete gukunyagukina abayibuli ba ngike ba kolire kwenyorera umugati okera licuko naende enkaya ino niko yalenge abakwenya abali gatigati bose mwalengi abataka abaere no ndwalenge bomono cyambe cyalenge nka bayisike baso beto kunya kunywa mabere tindo sinantu abwate bakongomono okay ibo abayibuli bao nkeke bari bakora utatiga asubuli migwe cyombe inkinande bakora line kwenyorera umugati okera licuko obole me babwate no twachituko kuna cyombe chimbuli n'ekipani babwate eribuya kegima ase enkerongo kuli lingando chinga n'umugaka obwato bungaini n'umugaka koranga oramugeti yake aye eskuru mwaka kiko batagogena 1957 no ngase kwekambacha
1957. Ekero cha skuru ya Tambacha ayenkira asiringa kwa bero cha kero se nasari kwa bero grasi kama nasari njalengo ke ni class 1 na ansirete kero kwa bero cha skuru yao elia yoboro so tebi yango ase skuru yoboro so nkebo ngwalenge na tu ansite class 1 na tu orokerere tiguya hesabu songo Swahili geography ende bintu asomete byonse ukabago gusuka kuruga ngasuka kuruo 61 class nyende ngakore sege obatemwa oguru kwa CE CE nera common entrance examination ego koira intermediate ekurusi primary oganda intermediate okagenda intermediate emyaka erenga yale ko banande skuru ye gwatekerete ko byanda ya Tambacha bose ngwachite skuru ngaho nari na wite Tambacha kona kora CE na yanga mari asege Tambacha yite class nyino mari okora CE kagende skuru ngaho ko intermediate ko ngo gwa intermediate egwatire primary kagenda Masaku naona abete 62 3 4 5 6 65 ningine kole tendo common ana KPE Kenya preliminary examination class 9 kanyora magistari tango beti nane kere na Tambacha class 9 ali ngete kuru oro 66 katwari certificate no kuna ikira bunganza kuryemera wono kwa bikonera amange na ndeno chinga omwaka watata kwende skuru konyora Kenya teranyora okosibuli bwaya abali mbale ko somina ababuli kabalenge bose no somina mosonganda ngana sometiwe karona sometiwe Tambacha kana bwata abantu bari kukuru nyari bari abo baruye kuri mission yare gutoma by that time ono ko baita somitwa kura kuronga kana Masaku anje tukanyora baruya aba tosoma okay okaba kwenda se skuru ya Masaku tumanyango ase skuru yoboroso ibyo kunyago kogenda skuru ye tutakire ya Tambacha okende ya Masaku ngakyubuge mabwa linge materero bintu byororobire abana mandi bakuyuba ira nigunka ranchi bakobekeruye kibagi me bachibaragere skuru alia mbale bakwe ranchi skuru inunga kyubuge mabwa linge bose nabwo alenga bakomo yerana ya mari kurunka go Masaku mata yonko gendoro naende ngakiyo igogo tebige bintu ko ire skuru aine binagwa igo ko imukibinga naira anyene sike ya ngombe nabogo tebige binagwa jorende jende sike ya ngombe aine ngendo wejira goche igo wa ige skuru lanchi ego ika aro anyato bwa disiri soji tongoro isato gosenyo kuriera matoke nabande kure na saa 8 class ndikende igo na ugu mabno bwara bakongera igo oika class ya gatano na gatatu okaba wochaka kuligemere emere ingiki abete kwirira ngati wa kaniko gendera ne mechise bona abuo ya igete ugu maboganya bwa kongire chise minganya ngo bwa ikire class 8 ngagiria abako nyorimere ganza kuryemera okay ukataka kuryemera mu manya 67 nemere moto kuri nali ntubwate mubungo mutanga ni toro kuri kusaji ndemo twari kuri me mangeri go kuryemera no kagoto koira na nine on okawo kuryemera mu igomere minyi matenga kwanya bitemere mu essence ya mu yegetemba kawata konyorimera bona igeta sigete nganyore mereme ina asinyo konyangara naba nero lakini sponsor te ngacha nkawo abanganyara ki advisor kinde na rengo mubone bwe kanisa ya Tambacha COG ngacha nkanyora dibaga gotebunga ibeno Bible school yego muri ya kange ngombe ngawonya ngaenda gusomera Bible school 1970 ngakora umwaka yomo Bible certificate umwaka yomo ngajoin yes ngachanga tumu muno mu associate pastor second sa COG ko ngoto kuto bugiranga ari 69
Sagini na babu nitechukura nonyonka marehemu tukamukorera campaign tukamukorera campaign mpaka akaeta nonyonka akaira Sagini akagwikira tuangite n'intu tukamwanga bono anda onyonka nari gite list ya bamura bari kumukorera emirimo ntene biri bona emirimo nagire mangene edi edini ekanali tukedi muri cyo matatu ntumugete 73 karengo muti nyoka naira alinya ado nyongo kondi naiwa chip yunande banane dirure ligana nyagitari ndaso medical naende nga train ya ko training ko bare ko training wase chikodo tataye class okwamanya ko ba promote kubina litandire bare ko nga grade nurse kabada grade nurse ona bonko ko dikireliyo puna naso amina na bonko ko bedisi ndai na bonko grade engana utarekirabo kwabiro kwanera iguru ya Sagini okwana onyonka umusanaro gukina bono yatumanya ngo gaki orogongurwa gusirwa bagairentsiri engakiyo na ndenze mukiyeye bari kukura abagaraya buna amurayo yo na siasa Sagini na onyonka nse mukiyeye ba bengi kurwanira orobebe ngairwe gete ebunge yarenge county yarenge kurwa nyakwairo chikitutu chache yarenge gitutu chache kuru mate nyakwae ubusero yansi musoje rikadino ene constituency ya mayarenge paka nyakeyo paka tinga yaete manderigo yabanga kuri ku gitutu chache constituency abona bari kubanarira ibo tote mbuge tutu yarenge yonsi ose ensema mbuge tutu yonsi ya chacha yargo gitutu chache okay nere ya shite kubagwe kaba north na south nere jete kwa uone kaba south na north okay biyake gima mwanchi gorere ndize TV nigo twanete gusanga uyo kabeire omugambi Geoffrey onsari whatever Kirongo Geoffrey Kirongo oyo beire gago tumanyia omugano oye kigima askunde marwa babona okano tugwadutira sentire mtandao o Facebook Ndizi TV News digital asense media ya YouTube Ndizi TV News oyetera mtandao to www.ndizitv.net akonya chinsa emerongebere nanye amatuko atano nabere je wiki nyore kerenge kanene no kumanya nawe hose minga naye nabo gusokura sekerenge kemo wika ase ekerengo kende korabe ko korumukia nabo kubwatia amarago nabo igo amachiko nabo igo kubwatia igachi ibintu twende tukwana ase marogoba ijabono kwanda twase mutumo komoke kurinde torabe tukwirana tugenda gusanga no mugene ito ase marogoba ya bono. Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakobekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime one to maybe not a coda. The way I do it, I think I get it. When you're a carata, you customer here, one of my immediate now got the phone for you. Collect and campaign the other your connect to now collect to mass in the care and done. Now, what the king end, Yanni with Catata serious chance to work. Aha, I can cook in a Corasi family in any meeting I'm over Havana Band. And I came out Minarigo Queen and I say, oh, going to the Naketa Queen and our band. Now I want to ask you to us about the Tina about it too. I want to go your what you say, Jones. Ndizi TV obwansu bwomugusi
tumuliria Ondizi TV ni gwatandete gusanga nere Geoffrey Kirongo yero gusanga naintwe amangi goro yubuguma bwae bunabete gaukina kurwa ase kerengeke mu gwikira asabete gagwikira agochikoba umunyagitari ingana yugume kigimanga erega kurite isano na isato akaraenda asuburandia kurende uyobeire umunyagitari ingana asebono igakuba umunyagitari negetire kenene umugabi negetire kenene abana bakwenda kisemi kinyinge kigima guca wikirana ase babereke kole nabo ndo tugwate betera sumtandaito on Facebook Ondizi TV News digital asense media YouTube Ondizi TV News betera sumtandaito www.ondizitv.net konyara chinsa emerongevere nainye amatuko atano nabere umugambi retired karibu naende imeyo muroberio umuganone marogoba yabona asante yes kwa hiyo tabanga ugwachaka kwegerigwa obunyagitari gwikira asibono kwena namba kamaliogo kurwabu okakendarari obunyagitari karakora asiga kidina na korete nani nyagitari kuri 70 tina swete mutinyukane nkaba busongo ngorokererwa ro kamenya kwenda ibino nyagitari kuri bino ngamenya ko transfer kalenda sababu kuliwa mnagoro sana kitu kuchinyamira mahali lakini rero naramu ngarwa rolonga ngabuli abandana bana ngabategia liti nkonyara na tambe tengoye bakande besani ya tumba na onkorete korona ende bakande to no boso from there bakange transfer ko murake goja bono asubunya gitari buri bwao ni matenga ebintu babiri bonchiredia bono niyo koranga ebintu byachakire koleto bikega byokonya asubu nyagitari nakimere mu yalenge myakeli yakare bigagera ndo chinga nalyo konyoranga chingitari cyachakire kwagachwa ebintu bitaraikirana ebifama lyo kolero tukunga malyo nabo ngakiri yakara malyo ngo muralenge boyo usinga kyo bokolero boyo no walenge ngakiri yakara ngakiri amalyo go gatwa kwata ayi atali bono mo yali kitoko yanyo bona malyo barabora nama yali gatwalire chi ko nini cyari kuri kwa aspirin yite yutoka bona chloroquine yite yutoka bona injection yisi ndani ya kuri chloroquine injection yutoka bona chitrupen yutoka bona penicillin blockade yutoka bona bona kama malyo kare bona nama opi ando kwa gutai lakini ntuto bene ra echiro okay ego amalyo konare abokorere bwino kibwarenge myakeli yakare paranchi arengo akimwale gwikirana abokorere bwino usekero mugwira abereka kurwara ambulance nchi arenga ariko myekiwasa chiko konya ngati arenge ntu apwate gari ya na charity centers na kwa ko nyore gari ya chi barabara cha chine chimbe chi arenge ere yakigima ahakorende enengana enimatenge bintu byachakiro konchireria ase chingaki cyabono nakira ukwanera bakorera weno era abanyagitari kali abange rekende asema abanyagitari koranga no ekaro kwa nyagitari elimbago charity mono koranga nigo kwenda gale koro kurwari kwa bande babo bakuliye lienchera kwa no kurwaro ranyore kwa rore kigima lakini mwakoro obunyagitari weno abande babo mbali kutoka matukonsi nyagitari ko baligi timaye kinwa yakoro tu arengo kera lito anya toyo umuntu ndenaro yonya mwamore batatu banega ayo monyo yande off abandi no bari mbose mikyora abe gukuro gucya saba nyagitari usabantu barase ebitago bibyo bochenu abandi tano bakorerwa abasije asibono iga abanyagitari uno koraga na nyagitari ekara ni bete bo tindi koranga mbale na acha mo abara etu kuchya ba utiga wenda lakini biju munyagitara ko basura ngega ora ko buri ngakibete na kwacha kwa matebi ekadi babwate chikadi era nige ote ngato no bwate kitabu bonito kadi no bwate kwa ne kuwa bwate kitabu na bonkora bakora ngina bona mariyo gatayo agakwa nyomura omonyagitari okurikira ari asa kurikira no kwata siringi myama wa ngo bete shinani waitaba ngabona nini biashara bya yabo bakorera SMS yawe ogurware ryari mwakoraniro kwagenda
Ira nabo nyiri tawuti. Okay kwa bere ko wakanira buna obunyagitari bwandate yasinga kicia bono kurwa watero kaleto sinyagitari ya kegogi nkyo bukori bwa bata sinyagitari yanga na ndi kurwa mwe igwachete no nkorera tenyagitari yabo nganyora amalio gongo charengo lakini munyagitari ngo gabo yekichuma aya butigaro yabo iyo kora na ribya yo lakini budasi ya lenge nkabona nje nare gokora bona nje naye kolenga mariogo kia naye amanyete na buri nyagitari chingana na yake alenga mariogo yorte 1987 to wate breakout ya measles mukururu ko diete bako kuli paka banda bana nyagitari ya ko kwaro wakane nero nasi nyagitari jonse watu are kurwali abantu bagwe na bagenda paka diete ligatoko ikamenya ko kwa igwe clinic ikabene na kiyaswa Okay go ukaba ukora ukorera bwawo kurwa sinyagitari kigo ngai kwa beto kogera bona kuna kora kurwa kigo gina jeto mwaka 76 1976 ngakora ngaika 89 na bora bari ku 96 76 na bora bari pa 89 nyete ngana menya ta obugambi bugasoka nga kora application ni obugambi bwatokire kwa Pokemon na ya esa application yabaga ni yabairebe ngakora buna mukiaso yo nganyara koranga bwasa chief 89 Okay kwaranga libo sub chief ni maitenga obo sub chief obo maite bintu ne bingi bakuligireria tukugambira abantu onye turaba gugutwara enka yawe no asumu gusinkoranga mugusi muntu gocha kwa wekero no suikaransa nabagaka wikabela utwara enka nayo chitutwara enka yawe enka yana nga atwara 1974 yo enka yao akarwa yitwara 1974 tumanyango ngakimurugwe ya kurukwa naende abana bao barengo bwatukira bwana kono eli mwaka 74 nali yomete musibati yokuruku ngale amura kurunyali bali alikiru abanyu omete kuru tukanyaro umwana manyaroka okuruku Irene Bosibori kono mbwa yale umwana wo ko leto se ya bange abuna kan itu manyembara byo oyo Bosibori oyo Lydia Banchiri oyo Mario ni yaki oyo Nesina Naboke oyo no yetokorokanga naero momura korokanga Lamek Kirongo amekitira uma Kirongo manya gojo yetokorokanga manene baba nkoroka baba bomonyi boli basibika kwambuka natokoroka mama metonalite bono manuma then kanyaro mwana omumura naendo korokwa eliataria tata mago Eric mago then obo mario ntokomura sister nera Chibunga Okay nga kwa buro kwanera igoro yenka ya omuntu muri ndi TV nigo twandate gusanga noyo kabeire umugambi Geoffrey Kirongo uyo bero tumanyia omuganoye asuwime unabete gagukina akagende skuru obeire umunyagitari kurwa ko umunyagitari bono oyo obeire umugambi ase ensemi kuna wakona tubwate turasenziria mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndizi TV News watara mtandao ito www.ndizitv.tonyora chinse mirongo bire na inye amatuko atano na bire wikinyure kerenge kenene kyumuro video no gosemya okumanya na boygo kwa omukia nae ngana bogoska kurwa sekerenge kemugotia asekerengo kende kurabe gukubwatia ebirenga ataratu kwanera amarwa yabono na boygo gwesemya gwetira asomugano twandate gusanga akabanga una ncheche musachi egosoli yalengiga okapply okaba umugambi kero kwaba umugambi chinga kichitara kuba tumanya ngo kakyubugambi buri bw'emyaka eri bwalengi ugambi bw'emyaka eri mbogo bweka nabo iria twabwate amachiko tumegiso wambeje bwate bona bongora ngata imbaje kaibwa ndichiko ndo watali ndi serikali twaite ti umwaka uchi gwire ne 2010
igaita rijiko ririto rikuru Chiefs Act 128 karagwa wiro mugambe na roko egwa Chiefs 128 Chiefs Act no kere gento kere kwara buno kugamba kwara buno ko ira abantu stable ki nini amachiko no arenge ewa gwate banga chinga gichirimu abata amachiko totebyango kibugambi bwalingi toboti no bugambi bwawo bueno tano okurangeria omugambi ako gambire andi kwanyora omonto naende thirire kando yito tarekororanta andi ochiwo gotumanire bono kwabeke toria kwanyora ekina kiago ngeigororeka igo ine areto bauti ogochi gutuma n'abantu kweta kurumaega boigo nko igunga emyaka eria kare mwagwate chinguru echina na sana tatebya ngo nguru kichi mwagwate uno gugwaneke oda gwarwanga lero tutuke barasa asigete konya abantu bejiro kwaba utupia buno utagete kwaba tayiri machiko unale kwaba tayiri ndo maremba se chinke binyoro bibi na antu abwata abantu baguru kwa abatureti n'abanyamayi gambarengeo abanyamayi gambare gwansiki na kuru nyumba bari y'umutureti umutureti nawe konyore kinekyo nari munya gutumira umugambi ge kumasinya gutumira umugambi ogo ekora na bayo ekora renta maremba okay ere buya kigima enga kieli kwali kwacha tubugambi kwa squara betu bugambi omurai bwense na beta utarira arogongoro rwa kusina ndenge kiali ngekero murai bwense ari utara na president nja dale moyo na tarete na aide denjire yango kuruguru wasongo batira maranya gachanga baganda tamba chago chikegogi na tareta bindu giri mwaga kolide kero mugambi murai bwense achi ataragucha uniform ne tu abwata ya ceremony ya uniform elia nane na babio na naiga na rukubika ne ta indare ngoro ya serikali kubika ne suti ya ceremony ya uniform kubika na ro president ne agocha mama na kurwo sita mna kwa sita Brazil ni goja mama sime grama toke para ko ekora kingo manenda ngojari mambo prepare abamo korora na gotika era tukangarende na umuntu nare utarikira na mwe dose mugonda kale chinge kimure gwensa kali gweta nkikere kumubera agende ngiara ko ba agini go tu akwani ngambie president ngojere abande bari ko igwera bari ko na ba kumukanya anya doro kwa na Chiefs Act 128 asinale section gete agote abaju attend the parasa anya tu attend parasa ogori koti osiwe mitingista ose ne fainero amanchumurire Ondizi TV ni gotana tego sanga nere Geoffrey Kerongo oyobera otumanyia omugano yebuna bete gago kina akagenda skuru akagenda akaba umunyagitali kuri okuba umunyagitali obeire omugambi nere to sanga nere marwa yabono askolende nabokano tobwate once yomongina anyorira omwana the first 6 months na seto yo mwana oria okonyore gotumia amanyi ngari omwana abwate kurwa somongina after 6 months boni maro bono chiachakire kumachwa chiro their own cells omwana ya 6 months of delivery onyoka abwate the sickle cell atanza kuvimba miguu okoboko gaigase wrist ya sebisanyi bya magoko byonsi ebibimbete and then omwana abwate riberera no mono mwana magata gota gose mutungu mwati ori gosorosire Y junto a ello traigo un beso que me Come on, move it already. What are you doing? Get out of Get off the phone, crazy! Well, get off! Idiot! Huh? There then! What is on the house? Hey! What's the matter with you, crazy? Mr. Ezekiel. Oh, no, Mr. No. Call me Ezekiel, with confidence. Remember that I've known you since you were a little girl. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. It'll be hard having you work here. Y junto a ello traigo un beso. Pone tu medio nada cobra. No voy a lo que la chinga quieto. Cuando venga que no ata yo. Casta me llevo ya. Vamos.
wana muna immediate na korte form 4 iga kore kuna ngapenje biashara yo konetuma na konetuma se nga kirendan na ode kingende yani katata serious chance kwa hakole ekero kukina kora se family ino nimetenga mu watabana bande na kima mu minale go kwege na se obonchereria ngaketa ali kwege na babande na wale ngo plastic ya kwa tu sababu na wale kina na konetuma na wale konyoranga wale tu se kios ngwale ko mochonga omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naine vono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime once yo mongina anyoriro mwana the first 6 months meseto yo mwana uria okonyore gotumia amanyingali yo mwana abwate kurwa somongina after 6 months boni maro bono chiachakire kumachwa chiro their own cells umwana ya 6 months of delivery onye the sickle cell atanza kuvimba miguu okoboko gaigase wrist ase bisanyi bya maboko byonse bibimbete and then umwana abwate riberera no mono mwana magata gota gose mutungu mwati ori gosorosire Y junto a ello traigo un beso que me Come on, move it already. What are you doing? Get off the phone, crazy! Get off! Idiot! There then! What is on the house? Hey! What's the matter with you, crazy? Mr. Ezekiel. Oh, no, mister, no. Call me Ezekiel with confidence. Remember that I've known you since you were a little girl. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. It'll be hard having you work here. Y junto a ello traigo un beso. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi mwanjumuliri ya Ndizi TV ni twendete gusanga na Geoffrey Kirongo yokabiri umugambi bworogongo ruyo bega utumanye amange ane mono buna abete ukina wikira asabe tumuna kitari kuri umunya kitari akava umugambi sekulindi na ukana utubwate utera sensire mtandao Facebook Ndizi TV News YouTube asense me YouTube Ndizi TV News utera mtandao ito www.ndizitv.net afanyora chinse mirongo ibiri na inye amatuko atano nabere ye wiki ekerenge kenene kyomoroberio no semina yo kumanyinga na boto ko akasekerenge kemo wika asekerengo kende talinga no mugano bugathokwa na irigiriria nga inki kirabe gosemia na boigo nkira yo konyora gwetira ase umoroberio mugambi na koli ni bende na enda somoroberio umuganone asante ukaba umukonyi umugambi wose umugambi na beto mwasan chief ngaruwa ngabo mu acting chief kurwa ngachaka ubusini tutebyango ngaiga kwa beto gukora as obokonyi umugambi nze muke kwa beto gukora na ndi Kegogi location ukara Kegogi location gere naki
na bende kora education y'imyaka 2 as an acting chief. Assistant chief wakwana assistant chief y'imyaka 7 emyaka kurwa 89 tinda manya kuyirumisha mpaka asengorerete 2 kurwa koba mukonyi w'umugambi ukaba umu assistant y'imyaka 2 ubu senior chief y'imyaka inga kwabete nangorerete wa senior chief y'imyaka 4 kurwa it's 90 ngakonye onkorere 2 3 urusimagera amagora abyalo 7 emyaka ya berege gusoka gima kulindigo no chakirite kurwa kobo mukonyi okarabo mu omugambi ntenenera wikira ase okova omugambi yes ere bujya kigima emyaka 14 kubwatakana no mubaro nabiringo kora ase markova yabona 14 ase ubugambi bwawo inkeke okoba gukuyinyura kwabete guwikirania na gore temireme ya ngure tokeri number 1 zona nyore tekinyorukiana abana barenze kielimu na rekora ganda gisemi na nyora nga inche na rengense mugalasi na bande mpaso mete kuja poje kero naje my area ngokuru application yi anse kurwa buchipa ko aroroje nganyora nga abana bali kuchikuru ya so tulipigana na watoto sana kabate bia nagenda mwalimu hari bagana ba tuli separate nabate bino kora class na bono go rangiri bugiya no rangiri kwa alliance no rangiri wi asaro mwiburi so what I did for them na stoko twala ma free bursary no mwana we taguche school ninje ngamakorera muchango ko yandi school yo koso mubagukura wana abanye tagadi abana bande baraba nene abana bandi ci principal ci school bande mbaru bagenda America ngasomya amana sasa myaka yane no abana barangura nyora from there ngaja na school cyane njija secondary yongo genda ku kikadi no ku kikyowe ku kimanga yo ekina korete ganza kurikina ngo wagaji secondary nje bona ngagaja secondary mata bacha siuchi secondary that is 1997 nyakura same year chikara ngara jirozi wa ibe ngaje gukore ndeka misali mata secondary karo secondary sabuke ni septo kwanda birenga ukaba gukwagacha je school echi na utara ruto kwibuli chibesa cha kwali gutumika nchera kiko gutumika kwa hati school echi bona je na rekurije muna wono ko genda tambacha saba ibi na bakaransi manje tutoro se secondary tambacha baitaba nanje namenya kuriya basani bane na bana batu abeketa na bayibuli kibesa bayibuli berure babe kibesa nanje namenya kuriya muchango nalenda basani bane twagaje school nagenda zo mubunge school ngwa gajandega na musada no mubunge na roho musada watu wale ujagaja yo okay gutatika cy'isukuru ensemo elia mato mugambi nakwate emireme metindi yo kurwania marwa atangiye nkwa beto kurwania segi ya emyaka elia amarwa arona negendo kamenya to abazore ko ya gasoto ko ya seberania arasira ande bacha banyo ko ene yengo na ne muchezo orengo ngo yo ko muchezo ekiagera no ko batebirero kuna bano bakara magwa ndi kemerete yaga nyimba tokole nora nyumba tako jumya yidi tonto ase bakai tero chime no bakoro serjizo binyesi na odoro kumira na marusa wakona chiskuru komyokia maruna ndinke kinaenda kwa gokelia ande nkole goke kero na mbete na so ete 89 kana bwata bayibi chonda bangiga abayibi tokamyoka na bayibi abo karangiri barase nene sana ngade barare barase to bwana yo buyi be chomba boyi bonde bwensi bwe kingende boyi bonde bwensi bwa matoke abanda umubadike bonsi ti kwali kanga nyakundi ari umwe bwe chomba onyoro muyi giata kwa mwake mara nyarebe igaro umwe bwe kingende igaro umwe bwa matoke abanda wamenya kwa ngama karatasi ya yonsi nanse kwa samira abanda
aya job n'umujirwa matoke na banzwete aba so nyakora namanya ko bahonyonga kwansera bona ritoke rikoigwa wadio aba ritoke chombe chikoigwa mayo yo wagi times 4 times 5 chombe chikoigwa tago chikonya kuri kichombe yanda boy numusabe chombe aba bakari kwa mangana yo maite bakati go koi chombe chikarara asa umuntu asibete ngana robe uyu bukasira pi paka namba n'abantu bakonyorana nasiriti obipi okay ere ubu yakigima nga ukaba gutumika cinchira irinda connecting kwa biri gusira abantu bawo nabo gusiria obuyibi bwabete bakoletera abantu abange cinga kichingo tu inga naende ni matinga kwa biri wo kelibi ntingo kwa biri wikira michando ke kwa bete gugwetera cinga kichiri cyuburayi bwawo abakongo bwarengo nanya nara bakaraigo ugotianira ngwarengo era nitokoro atokorerega ugotianira ngwarengo sana lakini na nare kwere nange nare minade banga nije bwada je mbonda tali na moko kunaga mwanya olira mwana mako nande akabere na jitenga nyore ya mbere tenkong omubungo itona age turugoronsa tuakomtu wata matanga nkire tabutuko nganyarango tubinga ninje na rwani mabonga tukabwato tukaibwa seri tukanje tukaibora rwa tukabeka jiponde tukasoka tukansa kwa menyekina mubungo itataje tukajikarangira kanga ngo kiyo betega kwa akaroro burari ngaruko amashimo gajimi no wangwe jimi nyanya mwe tengia sarete kanyenye mwaka ke I can't remember mwakoria lakini na alitu ngoja wana tunda that is 2 or 3 hiyo ndio kukenga 2 or 3 years ndio bwana kada to 2 or 4 iga 2 or 4 na nyore 2 or 4 to wate para saroroga nitaje ego no nitaje na ndio agora mo gutana nganya ngo bwato tukajiko gambira nebi na kanga bose ndio gatuko tukadebute mwene koti for damages ande kajigori ganga linga waya ni ko muganga nchekina tukamutigire nyasa ndara gacha kunyurana na kwata mabasa kambangeria tukapata no kwa to sabera tukabera okay iko yuni gatia makongwaria kwa bete gugwitira asobo gambi bwa kigwakora obugambi bwa ngai kwa no kwa bete gukogenda bono kunakora 2 4 Biblia nasomete nigegonde bianga nande nkorwa ndoborori gwa naseke gorikire bonegeke itangani buryo buruti gwa nyasaye abyonsi mbikubwati igere gero nari kuri meremo na bwati manga na ndanga andi byagere yendo lakini ngata nari ngana nyasaye nari bete magere nari kuri nyo lakini kana gende kanisa ibintu byonsi byo byagitega so ibona nagibona gwambori ngana wakura ekero kwa bete ukura okorerwa obuno mugambi naye yabona kwa bete kugenda gusemere mukie kwa bete gukora nando busogenda bakorwa bono timbu atimere nkande ibona agitenga kore mirimo nyasaye ngachangagwa kanyana ajira morebe kunywa maru ijiba tayimarwa changadisa kinsa nade kunywa morebe yobo ndirio korito obugambi usiriyo ganda tubuga challenge ira kanyana kundo mugambi tukubuta nabambega kasiba siba ngajanzo bizi lakini aga nachi gukora muna bono mbega nyasaye naende ngabugase natirete kwigambukire ona ne kanisa inde mwaka kigwa beto kubukira busuka te banga naya morebe naratikire wa 74 203 206 gaso kanisa muna naringa ono ne ogaterinde ngoterore ase kanisa ndubwata basa bange babere bakomweba nyasaye babere bagoswase ibintu bitari ebironge imbose mikyo ko babuse enjera barabo wonjiri mikyo yabuko mutamira nyasaye yabuko mutamira nyasaye tegoboro bonge sana nyasaye akora terase tendo gansi ke gocha nyasaye okebero kuna kira ndo gocha konya korangeri bona iga nande kante karate
abango nyara range ko committee ndenga injo karanse committee na karanso ego na ndengo ndege ko karana range rwa na masikani kanisa ne kanisa goja dai go jogo burukaniga na ndina rochise okay kero kuriria uyu mabwa ekero kwa bete gogosoa ase esawe y'abantu bagotinda bose kwatinda ngake uyu mabwa bwa bete kero kuburiria ngaki bwa bete ubesa bwa lenge buya na ariko nyora kero kene na bine naje konyori bonga umwana skuru ya nyora dara rufisi kanya ijibase nanye tamanga bo ase kweli ande go ganyara ne nabwato chi challenges impesana se abana school abantu mbaroro abanyore bona bagwate naro yo gutinda babiri bakwiye bamajukumu je school babiri bakwiye bamajukumu ali babona tabakorera ase chinka cyabo babiri bataka guhita abarugi babo mbose emikyo bora bego ko bana endekera kibara bagonjore buna aywa beto gutinda egente kanana kamaje sawe chikorwa sabo mu gutarago njwa sabaria bari boro buna bana barandi atana barandi tarane abantu bagende kanisa nya gwatamire kurwa ere buyake gimambye mona suikirana asumurubirio umuganone marokoba yabona kole nikito chigokora ntaye tobwatoke enkwana yawo yo mweli gutia sumuriria Ondizi TV marokoba yabono nabo igo oboseni bwa au nabo ukwani wa mugo sebabere ase marokoba yabona ambuya mono mo radio Ondizi TV asiribaga nanjiga narikiriwe gotego semi abantu baminto number 1 mwe bagwira abana ibirasi basoma abana basome nabubura bubure mambya igera abana ko bari school ikinyore kiye ko bapya abujya bateba tu abana kumonta kayigure ngorure bobe agana nyagitari bunabone myaka tole nero bona ariko fuko teba nga myaka izo tugwanzira misini gukigoro bose 40 mudu bwata marwere kitabaguti ndubwate ki cancer ndubwate ki pressure ndubwate amarwere ya cyarera magaya ikamwagenda mwarengo asumire no narimo ko unga kinga yoberete bwana nyagitari abanda nanjiri tangani ngo iramukwani anda nyomba mwana umuntu nonerea mukwani n'abana baye n'abacukuru namurone narore Nairobi akora na Kenya Airways mwana lameke nabonko mukwani nondige TV na mukwani n'abana bonse balengana bakwani na side gabakonya naenda balende tingo umurumi ntomana notore naero kuna bani omwata n'umuntu na Rebecca nabonko bakwani ndiye mono retired chief asoingera na imeyo murubiri umuganone marogoba yabono ndematenga ogusanga twabite gusanga mono mwana mangi ndiye mono mwachumuriria Ondizi TV ngo irali bali abane beyo gote mono asoko bwati murubiri yoyo kurwa ase marogoba eye nabo igokera singa kichiabono ase kurinde tobata binga ikerenge kanno goseme okumanya nabo igo kweneke ngo twaruru kya gusaka kurase kanenge kamo gotia ase ekerengo kende litane nkuru kwa Job Maangi na kinya chibiche chibiko na mali ugabera wekera asentera yobo ikeranu Stanley Gisairo na bako tubata senjera mitandao Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News wekera asichinchera au asura gotonyora asichinchera chakrero wekera chinga kichinde na baka nelie oburigelia obuya imya Ndizi TV na buo obwansu bumugusi